Peki tornekê to, ê ke Almanya, qe îna ra tornê to estê tîya? E, nê, î uca. Î uca. E, î uca. Ez o bîn estê tîya? E. Ez o bîn tornê to estê. E, no jew de xo tîya mend. Vallahi. E. Î bîn şî Îstanbul. O jî xasek o wa bûn. E. Vallahi la, lacek de mi mano. E. Allah vardo şima rê. E, to şto rê vardo. Vallahi. Nê xizwanî hakikaten demek ki enê mengan de benê, ne ki xizwanî? E, enê mengan benê, e. Yani şima roj de çend kilo xizwanî arê kenê tahmînen? Şirê wina çuwal yanî ya. Vallahi. E, ek şirê saat. Rind o ya. E. Hakikaten. Allah razî bo. Ne, hakikaten dewa şima jî weş a. E, dewa ma weş a. Hı hı. E. Şima heyatê xo ra memnun ê yanî. E. Memnun ê. E, Allah'a şükür, Allah ma naye verdo. Amîn, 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 waya. Peki, mêrdekê to weş o? E. He. Mêrdekê min o kuçe zin. Vallahi, qedayê to ro? Nê, nê, mi ro nêday. Vallahi. He. Ha, pîyê mi tim dayê marda mi ro. Nê, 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 ê mi mi ro nêday. He. Ama maya mi jî dayê ey ro. He. Maya mi bazen şey xalanê mi arê kardê, pîyê amê dayê pêrdê mi ro. He. Winî çinî yo. Xalanê mi çi yê, Kirdasî bî, Erzurum ra. Erzurum ra bî. Ne Kirdasî bî, aqil sera nêşî. Ey Kirdasî yeman yê tay. Vallahi. He. Ama pîyê mi jî yeman. Pîyê mi marda mi ro mezayê se, ay nêşî xalanê mi nîyardê. He, tabî. Ya. Ama no bazo amey bî werê, nika pîyê mi mardo, maya mi tim ci rê bermena, vano kaşko ti weş bîya, to tim mi ro da. Bo tabî cefa pê jewna ver. Ya. Çand serrî mi qayê. Ya. Ya mêrdekê to ro nêda qebra. Nê. Hayatta. Ha. La wala nê Hesnoyî gerçekten efendî yanî. Allah razî bo waya mi, sağ ol. Werda û çuca roniştene bo. Serde. Eger ne internet girmiş bize vijyeno. Na dewa Hesto ya, Hestoyê Çêrmûg e.